e vibe di Mazomba ku nos tin pa bo. Esei ta e produkshon di Mazomba di Saucy huntu ku Chaman. Ta trese asina ki nan tambe lokual ta bira e produkshon di Mazomba ku ta titulá Fireworks. Anto huntu ku mi, huntu ku mi mi tin tambe Saucy pa nos kombersá un rato asina ki nan pa lokual ta bira e produkto akinan, e produkshon kinan. Pabien Saucy, Thank pabien you. un bes mas bo ta score ku Fireworks. Thank you, thank you. Nos stay, nos stay. Tremendo, tremendo. Conta mi un poco di locual ta bira e cancion kinan Fireworks, e fantasia su tras, pa locual ta e cancion ke? Well, Fireworks ta un, un concept bia aki cu mi a trahe completo riba mi mes. Mi ta ta inspira riba un beat o ma trahele. E ta un afro-pop. Mi, mi, mi conoce, mi ta, mi ta traha den diferente genero, anto mi a bisa, mi sa cu mi por tre, mi por deliver den e genero ki mi style. Ma inspira un anochi ate ei, ma manda Denzel, mi di Denzel wak, wak kiko bo por trese pa mi. Wak kiko bo ta inspira i ate ei. Esei algu simpel, pero e ta e ta di kurason pa tur hende. E ta di kurason i bo ta feel e tambe lokual ta bira e vibe, e vibe ta simpelmente master kuné. E ta un kanshon ku bo ta toke un bia. Bo tin ku ripiti otro. Juist. Pero motivo mi ta toke kira otro, so bo Juist. tin ku ripiti paso e ta un e ta un canción ku ta mane e tin un slow build up, pero eventualmente ta catch. I i skucha e letranan, a apart di e e e beat paso e tin un vibe, full e kantika tin un vibe pero e e letra su tras ta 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 puro pa pa krea un vibe i e e positive energy den muziek ku nos tur por ta uno. Tremendo, tremendo. Kuanto tempo a dura pa e produkshon kinan por dus pa pa Produci nga ta con otro. Ya, ban pone asina, ma ma produce e beat mi ta ora una bes mi ta inspira den un dia mi ta traha e beatnan. Ke mi a traha e beat manda Denzel ke mi ban pone den combina un siman. Un siman, tremendo, tremendo. Cu tur cos, dus di di traha e beat, graba, mix, master, tur cos den un siman e ora. Tremendo, tremendo, tremendo. Mi soci pa bo mes kico ta locual nos tin pa e ban ban pone singi pa summer. Algo ku nos a puntra artistanan, pakiko nos a puntra? Pasobra esaki ta e prome aña ku tur kos ta abri bek. Sí. Dus nos ta expect lokual ta bira bòm tras di bòm pa motibu ku nos ta dos aña será. I kiko mi ta gusta dje esei, bo ripará awor aki e ta e ta un poko e ta un poko slow no den muzik no. No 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 preokupá bo pasobra tur e tur tur e gainan ki ta wara nan ta wara. Nan ta wara un kantika mester sali ku nan ta bisa epa. Kai un trai otro ta ta ta. Te nan ta bin tras di otro ke men ami No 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 surprise bo mes si bo wak tanto cantica ta sali trai otro asina na Aruba den cuminsando ya caba otro siman. Tremendo. Pa bosnan mes di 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 Palms Up a cuminsa cu e release aki nan di awe. Sí. Mañana tin dos mas na caminda. Awor na pesey mi ta bisa Un nan ta trai bay keda otro. bini nan ta bay keda bini nan ta bay keda bini. Tremendo Sosy. Mi ta laga e espacio pa bo invita nos oyentenan tambe pa nan por sintonisa den caso ki nan Solicita boso cancionnan tambe den e caso aki. Wel, mensen, esaki ta Fireworks, e ta un cantica nobo, e ta un afro, e tin un afro vibe cu nele. Boso pidi p'e, si boso ke scuch'e na cas, den auto, riba celular, e ta tur caminda. Bo sta yele riba YouTube, Saucy and Colchaman Fireworks. Bo ta hayele riba Spotify, iTunes, unda cu bo kier, nos tin ele pa bo y nan pone. Tremendo, thank you Gayo. Thank you. Hey, Jonan, esaki tabata Saucy. Anto mi tin cu los un bes mas. Eh eh, ey tremendo vibe e cancion ki tin. Esaki ta Saucy hunto cu Culture Man.